Hola a todos, ¿cómo están? En el video de hoy estaremos haciendo slime. Entonces, los materiales que necesitarían serían un detergente, un contenedor limpio, pegamento, una cuchara o algo con que mixtear y colorante de comida. Empecemos con el video de hoy. El primer paso sería agarrar nuestro pegamento y sacar un poco en un contenedor. Yo lo voy a abrir por aquí porque lo voy a sacar mucho. Entonces agarramos nuestro pegamento y sacamos cuanto nosotros queramos de slime. Entonces yo voy a sacar así. Yo lo voy a sacar aproximadamente esa cantidad. Entonces ahora cerramos nuestro pegamento y agarramos nuestro detergente. Entonces ahora sí ocuparemos la cuchara. Entonces abrimos el detergente y empezamos echando el detergente al pegamento poquito a poquito. Entonces agarramos el detergente y le echamos un poquito de cucharada. Sacaríamos así y lo pondríamos encima del pegamento y empezaríamos a mixtear. Asegúrense de que mixteen muy rápido y mucho, porque si no lo mixtean adecuadamente, el slime les puede salir mal. Le voy a echar un poquito más de detergente, a ver cómo es la textura después. Poquito. Cuando le echen más pegamento, se va a volver más pegajoso. Y cuando le echen más detergente, va a agarrar más forma. Entonces tienen que echar como aproximadamente la misma cantidad de pegamento y de detergente para tener la ideal forma de slime. Echaríamos un poquito más de detergente. Ay, eso no fue poquito. Si hacen un error como yo acabo de hacer ahorita, le tienen que echar más pegamento. Entonces ahorita vamos a mixtear a ver cómo queda el desastre que acabo de hacer. Entonces, como miran, ahora está siendo muy como no se mira bien. Entonces lo que tenemos que hacer es mixtearle mucho. Y como ahora ya no es pegajoso, tendríamos que echarle más pegamento. Entonces, cuando le echen mucho detergente, se va a volver de una forma bien muy llena de detergente, y así no está bien. Entonces tienen que echarle más pegamento. Y cuando le echan mucho pegamento, tienen que echarle más detergente para tener la misma cantidad. Entonces
Vamos a echarle aquí más. Y empiecen a mixtear inmediatamente. Cuando mire que empieza a levantar el pegamento que está alrededor, es porque está agarrando la textura, está agarrando la textura correcta. Entonces, en ese caso tienen que seguir mixteando y mixteando. Y ahora miran que ya se estira mucho y está recogiendo lo que está alrededor. Y ese es el tipo de textura que quieren agarrar ustedes. Entonces sigan batiendo y batiendo. Y si quieren ver de qué tan pegajoso está, pueden meterle un dedo a ver cómo se siente. Si ya es tiempo para estar empezando a jugarlo con las manos. Y si lo tocan y está muy pegajoso como este, significa que no está listo y tiene que seguir batiendo. Entonces, agarren una cuchara y siguen mixteando. En este caso tal vez le quieren echar el colorante ya. Entonces yo voy a escoger el color. Yo voy a escoger el color rojo. Entonces le voy a poner 3 gotitas de colorante de comida. Entonces la agarramos y le echamos 1, 2, 3 gotitas. Y cerramos nuestro colorante. Y empezamos a batear. Para que el color se pueda compartir, se pueda poner todo alrededor del slime y no haya más color en una parte que otra. Y todo el color esté en todo el slime perfectamente bien. Recoger todo lo que está alrededor y batearlo muy bien. Si sigue pegajoso, quieren ponerle un poquito más de detergente para que tome más forma. Entonces hay que echarle un poquito, como tal vez unas 3 gotitas, pero que no sea mucho detergente porque si no se va a hacer
se lo va a hacer peor. Entonces tienen que ponerle un poquito. Así. Ups, me fue un poquito. Ay. Y como cuando lo tocan aún sigue siendo un poquito pegajoso, hay que echarle más detergente. Pero acuérdense que cada vez tienen que echarle poquito, no mucho. Ahora estoy tomando la textura ideal porque se está tomando ya todo en forma bien. Y no está muy pegajoso ni muy, ¿cómo se dice? Muy lleno de detergente. Ahora pueden probarlo ahora una vez más a ver cómo se siente. Y cuando ese estado, cuando miren que ya tomó bien la forma y tocan y se le pegan los dedos, tienen que agarrar un pedazo de slime y tomárselo de los dedos para que se le quite el pedazo. Entonces, este punto como que ya uno quiere empezar a tocarlo con los dedos así. Cuando se nos pegan los dedos así, tienen que agarrar slime y pegárselo aquí para que se les quite el pedazo bien. O si no, solo simple quitárselo así.